Pamiarsa, kasus COVID-19 Bali ring tanggal 14 Juni warsa 2022 kantun dasaan diri. Wilangan inucap kauningin nincap yening saihang sareng rahina sadurungnyane sane wantah 911 diri. Sampun kalih rahina Bali nguningayang pasien padem, asapunika taler ngenenin pasien kenak kawentenanipun maweweh wantah akidik. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus kantos 26 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 150 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 20 diri. Raris Denpasar maweweh wantah tigang diri, Klungkung, Buleleng miwah Gianyar suang-suang wantah adiri. Selanturnyane petang kabupaten kauningin nenten wenten pawewehan kasus luire saking Tabanan, Jembrana, Bangli miwah Karangasem. Pasien kenak nincap nem diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk tigang diri. Lianan punika, tetiga kabupaten nguningayang antuk suang-suang adiri, inggih punika Jembrana, Badung, saha Buleleng. Ngenenin pasien padem maweweh adiri saking Denpasar. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem wenten langkungan petang talian diri. Indik kasus aktif wenten 228 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.